Tsiku namba 9. Kusankha 12. Zitapita izi iye anaona okhometsa msonkho dzina lake Mateyu Levi ali pa ofesi okhometsa msonkho. Unditsateni. Ndipo Yesu anakwera ku phiri kukapemphera ndipo anachezera usiku wonse ali kulankhulana ndi Mulungu. Kutacha anayitana ophunzira ake nasankhapo 12 nawatcha atumwi. Simoni amene anamutchanso Petro, ndi Andreya m'bale wake, Yakobo, ndi Yohane, Filipo, Bartumeyo, Mateyu, ndi Tomasi, Yakobo mwana wa Alifeyo, ndi Simoni wotchedwa Zilote, ndi Yudasi m'bale wake wa Yakobo, ndi Yudasi Isikarioti amene adamupereka Yesu. Kodi Yesu anasankha bwanji omutsatira? Pomwe Yesu akunena kuti unditsate, kodi kwa ine chimatanthauza chiyani? Kodi ine ndingagwiritse ntchito bwanji njira ya Yesu pakasankhidwe?